А мене? Что? Тигр? Тигр баса! Мне принц набор ме! Ну, олдовский, не знаю, олдовский набор. Прям жестко олдовский набор. Тоқсан пайыз 500 ғамнан ал кетейм. Бролар, донат хатиынды қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Епсін. Бәріне сәлем, достар. Free Fire ойынында измени судьбу деген керемет бір событие шықты, онда қараңыздар. Керемет маскасы бар қызыл набор шықты, және де артында қарасаңыздар Волчараны қыз бен жаңа набор, яғни жолбарыстың басы бар, және де сондай текендегі наборға ұқсайтын бір кереметті жолбарыстың нағыз тигрін дейді ғой. Сол наборды бүгін алып кетуге тырысамыз, достар. Тез-тез кіреміз измени судьбу деген событиені айналдырып кетейік, достар. Кеттік. Карапейн. Bro, bro, got a brain. Bro, bro. Так, меняем судьбу дәріне басамыз, достар. Бүгін біздің ма... Ойема, қаразыр мына жігітте бар екен, сказочный принц. Скидканы қарасандар, Саша, офигеть, 80% скидка, что? Получи более выгодную скидку, испытай удачу в каждом наборе призов по 9 предметов. Можно обновлять наборы, чтобы увидеть новые призы. Ты можешь обновлять скидку, чтобы получить более выгодное предложение. Скидка будет показана. Случайным образом можно купить до 3 предметов за раз. По завершении покупки набора придется скидка автоматически обновлять 4 предмета, сразу отправляется тебе на склад. В коллекцию повторный предмет конвертируется в жетон FF. Қалай сонда, бұл даже джекпот емес, просто аласында үш нені таңдайсын, ял кетесін, бітті. Достар, содан кейін мына жерде 5 купон ал кетуге болады. Соколдың набор күн сундуктары бар, карточкалар бар, золотой карточка, 3000 алмаз ал кетуге болады. Достар, әне біз наборларды ал кетеміз, мына 3 набор как раз менде болған жоқ. Абалдей, 299 алмазға, что всего лишь 600 алмазға мен 3 набор ал кетіп атырым. Вау, 897 алмазға. Купить? Подтвердить? Что? 60 байс! Опять 60 байс, что? Мауни, космический солдат. Космический солдат, что? Так, ну а чё? Космический солдат не ездит. Чё за космический солдат, брэншит куртурн? Так, давай эстынастын алкетемз. Чё за космический солдат, брэншит куртурн? Инкубатор дэкэн алкетемз, бессио нэрине. Так, наулар бар наборлар. Купить, блин, бугун, харазам, меди, елю бэрма алмаз болды, кэз курим, зустар. Бэрн тонавы етемз. 66 пайыз, читер, достар, читер. 66, так, 54-ке мынан аламыз, мынан аламыз. Так, мына наборлар бар менде, мынанды алып кетеміз. 19 алмазға, что? 19 алмазға всего лишь, что? Так, джипс пайыз, ну пойдет, тоже пойдет. Сразу цынықты болды, да, тоже джипс пайыз. Видишь, значит, с ума сойт кем торды сразу. Давай бесплатно обновить наборды басайк. Так, обновить наборды басайк. Ай, все, короче, да, им басыларын алып кеттік почти, да? Видишь, то есть обновить набор бізде бесплатно. Бір рет басып и бір рет бесплатно скидка айналдыра алып. Давай скидка айналдырайық. 90% давай, 90%. Ой, 63, ой, говно. Так, обновить набор 9, да? 9 алмаз. Ну, не ғой. Искатель тайн менде бар мед. Искатель тайн жоқ, кстати. Так. 500. 90. 90%? 90%. 500 ғамнан ал кетеміз. Ема. Так, мынан ал кетеміз, әрине. Так, блин, қалғандар бар, достар. Ема. По-моему, қалған енді подарктар жай айналып келіватыр, да? 545. 500. Давай, 500-ке жай айналдырсай. Так, ал кетеміз, достар. Так, 90% опять, что? Так, так, ну механик не бар. Хорошо, куртка техника бар. На бейсболкалар барки. Так, обновить набор. Ну, халандар, видите, уже техник шалбар барки нема. Так, обновить набор. Волчара, мэнэ хызын волчаран не свар. Блин, медиул набор бар просто. Так, итын бар екен. О, нифига, хамажай бар. Эмоции бар, хамажай. Жестко, жестко. Ага, так не варкин, курик. Астру не варкин, а я хкин.
Так, ну все, қалғандар достар, бәрі бар менде. Ну блин, бұл измени судьбу деген вообще топ екен. Ема, топ ма вообще. Так, достар, енді тез етіп складқа барып, қазір жаңында алған нәрселерді көріп тастайық. А, міне. Так. Что, тигр? Тигрдің басы. Кузы, тесы, тілі, қарандыр қандай тигр. Ну-ка. Блин, плащ тоже мықты екен сонда, да? Ема, плащы мықты. Шалбары непонятный какой-то. Шалбары непонятный, а я, ну, сапожка сюда. Басын, блин, кью-ё, тигр, басын, блин. Мой брат тигр, деду, 24 на 7. Ема. Блин, ну набор топ, конечно, вообще эксклюзивный набор. Так, собственно, на қызы набора не экзамене бар, просто он там я алан жоқ, мы на қызы набор тоже. Тоже по... Қаранзыр, қасқыр несі. Мықты, мықты. Так, и. Міне, мына набор менде болған жоқ, достар. Я пламенный дух деген. Бұл набор менде болған жоқ. Топ. Топовый, я. Так, прическа мықты. Маска, кайф. Куртка, плащ. Топ. Шалбар. Қарандар, блин, мықты набор. Но мықты набор. И үшінші наборды біз не алдық. А, принц. Міне, принцін набор, мә. Но олдовский, негізі, олдовский набор. Прям жестко олдовский, но. Жестко олдовский набор. Блин, кшты. Хз набор бар менде вообще до этого. Изящный зверь, сказочный принц, мене мнекио. Менде алтын уже, алтын менде ищу. Всего лишь бейшу замазал, кетті бьема. Жестко. И купондар тоже алдым, купондар енді менде маншалықты деду. Так, осылай, доста, кімге ұнады? Міндет түрде лайк басындар, скоро наборларды ашатын видео шығады. Білмеймін, қай күн екен, бірақ та міндет түрде лайктарды басып арнаға тіркелгеніңіздер, және қолдау білдіріңіз, және де ана арыстанды, және де қыз, ұлдың принцінің наборы, және ана қызыл страшный маскасы бар наборды алып кетіңіздер. Білмеймін, мұндай измени судьбу деген событие прям топовый событие екен, достар. Жаңа тура жаңа шықты, сонда кіреміз бәрін алып кетеміз, тонап кетеміз деді ғой. Менікіндей сіздерге де менікіндей сәттілік болсын, бесплатный 90% жеңілдік болсын деді ғой. Ема, мықты хотя бы купондарды алып кетіңіздер. Осылайша достар, барыңызға сәттілік, барлықтарыңызға үлкен рахмет. Ал мен болсам осымен қоштасамын, сіздермен Мамбе кейбір арнасында келесі кездескенше пока. Сумелек пен кеу бро, самғайды тек бике. Сфронға басып, сканер қосып, дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті кейірді. Грибочекті тауып алып, бастаймын мен бейімді. МП 40 басырады, кім болсанды жақыннан. Қарек бенен, АВМ-нан, хедшот берем басынан. Ашып алып, дропті, грэза болса бұпті. Монстр драка мініп алып, изи алам топті. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып, жүрсен сақтап қалар көдінді.